Tuni nikho a hi eiho Kuki society sunga ati akhang chapang nunao in angaisang mama tulai tah a, eiho society sunga hit mama jing, Gollhang Mino Haokip toh question answer ina bol ding u ahin, hijeh chun hiche question answer hi apat na pat achaichan gei ve dingin kahin tem uve. Katun aphat mantam tah neihin peh jeh in nachunga kipa thu kahin sei e. Kei kakipah e pu. Question answer a in lut masang ahin, nangma background introduce chomcha viewer ho henga nahung kinei thei ding ham? Kamin hin sei masang kati na, kamin le Mino ahin, kamin tah chu le Jangminthang ahin na. Kanu min hi le Theikhoal Haokip ahin, kapa min hi le Thanghen Haokip ahin, kapa vang chu le Amtapon na. Ucha mi get kahiuvin, pasal gup numei ni, chula chu kei neopen kahin na. Kachennau hi le Lamka, Tuibong, DN Veng. Enge, nangma introduce nahung kibolna chomcha hichan chu hung hi intin. Question a ina lut masangin katu, chomcha doh nom kahin nei in na. Film langa hi iti kum a pat na nahung lut na chule, Asijol Ningkho nanga dinga ijat channa ham chule album film hi total a ijat bang hi nathodoh tam? Film kahung lut pat na ti ding le 2022 hin na. Hichea chu film Asijol Ningkho katho masang ni kathouvin, hichea vang chu amin kahipon na. Aneo neo a na, aneo neo a kipang ahin. Side ho a, side te jong le, side thum side li langa kipang ta chu. Asijol Ningkho kei a dinga ka first pen ahin na. Amin a dinga. Album hi, ken kei amin a kapanna mong mong el album hi li ho ham nga ho bep ham nalai. Ahile, tua hi, su deu ato hen na. Tua upcoming puma na. Album hi li ho bep, nga ho ham li ho bep ham nalai. Enge, kipa mama jingin na. Film khat natho a, nam sunga mi het khat nahung chan thei jing hi, ingaito ahile. Koima popo hi, hitabang a hi changdoh jou lou ahi na. Mi khat bang, mi kimkhat bang chun, film hi thum le li, ahilou le, nga chan gei atho a jong hi, hitdoh jou lou, ahilou ahile. Mi hetna jong umdoh jou lou ahi na, hijongle, nang hin Pathen thilpeh, talent khat jong hi intin. Hiche, Asijol Ningkho nahin tho seh seh ahin. Eiho pao, Thadou speaking pao tho ti talouvin jong, Mizoram chan gei in jong, Mizoram ten jong, hiche, amahon subtitle in amaho pao ana kiledoh uvin na. Hiche ho hi ngaito ahile, eiho, Kuki society a jong hi, kahet khel louva ahile, apatna jong hung hi maithei ahin. Hichun jong maban a hin tua sangin hoijo le phajo a pan hin la dingin, Pathen in phattheina hin boh jing hen o. Ole. Question a nalut ta hitin, Thonglen Haokip akitin. Bro, na acting bol dan le thusim chi dan toh kilom kasa in, bol hoi mong mong e. Jilna nanei kha ham acting langa hi? Kipa me thim ni sa jin na. Acting lang vang hi jilna vang ima kanei poi. Enge, hard working. Chom le ta sei ding a. Eiho hi Bollywood, Hollywood ho tabang a hi acting mong mong kijil lou ahin na. Hijongle, eiho hi, Pathen in talent khat eihin peh u jong hin tin. Eiho hi ta film langa hung lut sun sun jong hi bana hile, na thim thei soh kei uvin. Kahin pahcha mong mong uve. Question aban na che kit hitin. Seipu Changsan. Bro Mino kum ijat nahi tam? Ucha mi ijat nahi u tam atin. Ajon ucha jat chu asei tan, na kum jat hi ijat nahi tam? Kum hi 20 ke, tu kum hi 21 na, kalhin di. 21 running kahi. Nge, chapang cha phat tampi anei nalai hi e. Ol ho, kum ijat nahi tam u Mino atin ajon jong che hi akum jat asei tan, Messi or Ronaldo ati e. Messi. Messi. Chite ni vang hi, adang toh kisei na, ipi kisei jong le Messi kahi jeng e. Enge, Messi fan ahi e. Ronaldo fans ho chun ana sei hi uvin e. Ronaldo chu kimuda jong hi pon, ahivang ngaisang khat um e jeh chun a. Question aban na che kit hitin, Alex Gangte. Asijol Ning film scene a nachan tabang in, atah a chang ding hile chun ipi nagel dem? Chuvang chu adonbut hat tai a. Ati pi bila ha di ta chu, ahivang a chu, atah a chan ni a chu, kadei e ti di nge. Asei ji dan ke. Idei tah khat. Ilungset tah khat. Iti sei dem ama. Ai rong ama nan do, an do dan chu. Nom helou he na. Hitabang atah a chan di ti le chun, atah a hung chan ai le chun ti sei dem. Ti mai ngat pi di hi jing hi anam dan chu. Ahivang ama chu atah a chan ding in ka dei poi. Ye. Question aban na che kit in hite. Thithem Singson, kin ka doh nom chu hile, iti hi banga hi lasah na thim ham? Umino, na kiletsah e, hung machal jing o. Nangin thim nei sah jing ka kipah in na, ahivangin lasah vang chu thim, ka thim pon. Chutah le, leh vang kiletsah he na. Nang hetna ka kiletsah ka um na ka he pon. Ahivang chu ka kiletsah poi. Enge. Kiletsah hihen lang le tuni nikho hi, viewer ho masanga hitabanga hi kihoulimna. Thudoh question answer ho hi nei lou ding u ahi na. Hijeh chun nei het khel jong hin tin. Mino hi mi kiletsah ahi poi. Ti chu, tua pat in, Thithem in, ana he jing in o. Question aban na che kit in hite. Chongbem Kipgen, kin ka doh nom chu hile, na favorite neh thei ipi ham, thinglhang nungah or phaitol nungah, ati e. Ka favorite neh thei, chao hi, chao hin na. Thinglhang nungah hi lang phaitol nungah le chun ahoi hoi a chu, asi jong um in, apha jong um in na. Galhen tum di chu um pon, ahivangin, kei vang chu le, thinglhang nungah, ka dei jep e. Eihon thinglhang mi hiuvin, thinglhang nungah ma chu, eiho dinga phapen ahi. Ajeh chu ga kisei be le, thinglhang mi toh phaitol mi chu akikhehna chu, hetna chihna lang chun kikhe jong le na. Toh le tham lang hi neokhat, fel jep dan in ka mu in, ka dei jep e. Question aban na che kit in hite, Ngaithem Haokip. Meitei gal um sungin vang, jinei di hin gui hi be jing o, Umino. Jinei hi be nge, Meitei gal kichai jong le. Avat nalai. Enge, kum tampi nei nalai na. Kan ting Khaute. Mino, dongma na nei am, na dongmanu min na hin seipeh thei ding ham? Dihtah sei ding a vang chu, tuhin dongma ka nei na. Ka dongmanu min chu hile, Ningcha. Enge. Dongmanu min chu Ningcha ahin. Tuhin dongma nei tai, nopmo na sa poi te. Chongneo Haokip. Kin ka hin doh nom chu, na hinkhoa hi na tup na doi ipi ham, chule, salah lah a ipi sa na du pen am? Dammang venga na pen ham, ole iti kuma pat na na um pan hitam? Leiset chunga koi ho hi na da pen am? Atin, question hi thum in ahin hom a kanin, na tup na doi ipi ham, chule, salah lah a ipi na du pen am, ti hi question number 1 ahi e. Kei vang chu, tua hi ka tup le ka doi pen hi, ipi ti sei dam, service lang jong ti dang ka ting na. Jipha kimu di hi ka tup le ka doi pen hi ka ti dan na. Ting le, salah lah ti dan na, salah lah ka du pen hi, bongsa. Bongsa ka du in, abana chu ipi tai ko. Hiche question number 2 hita na, hiche number 1 ahin. Aman atup adoi pen hi ipi ham iti le jipha. Bible in jong asei in na. Jipha kun akimu, kun ba, akimu jou ding ham, ati na. Hijeh chu hi na. Hijongle, hichu asia kahin seina ahipoi. Mihem khat hina dol a chu mihem in tup adoi, aman adoi, atup adoi chu le service lentah tah jong ahipoi. Ahilouva le, mabana hausat ding jong ahipoi. Jipha, Bible proverb in asei. Jipha ba, koi jousen akimu jou ding ham ati. Hiche hi, nangma, na mabana hin, Pathen in phattheina in boh intin, jipha tah, jihoi tah, hin kimu in na. Question number 2, amen, kin hitin, Dammang venga na pen ham, ole iti kuma pat na na um pan hitam? Dammang venga vang ka pen ahipon na, thinglhang a kana chen uva, thinglhang a kana pen ahin. Hiche Dammang venga kahung chen pan u hile, 2007 langa chun, kei ka neo lai in, ka u te neo min na. Ele, permanent a kahung chen pat nau hi ka sei khel lou le, 2000, ijat noi deu, 11 ho ham, 12 ho ham vet na. Question number 3 na hin, leiset chunga hi koi ho na vetda pen em? Leiset chunga hi, thingtah in kasei le ka vetda pen hi na. Mi selfish na, ama di bou kigel. Ting le, chang kichihsah ho ko. Kei thu bou bou hi hen te ho ko na ko. Kei thu bou bou chi hen te ho ko. Cho ka mu nom. Ka mu dan pen. Meitei ho tabang bang na. Ama di bo bo kivet na ho. Enge, anom na in, hapna ba in, in tin. Question a ban na chi kit hite. Hemlal Haokip. Mi nou, mi kang na him, mi vom na him chule, ati e. Question chu aban pa chu skip na bol tau. Mi vom ka hi, mi vom. Ti ta sei ding a che. Kang ka kang poi, mi vom ka hi. Enge. Apul dou ha ho hi e. Question a ban na chi kit hitin, Khampuram. Khatvei hung nui o, ati. Nui, nui jong hi, i mo nui lou le ka bol thu hi, ha, ha, ha. Enge, phat cha ama hi kihoupi chana hi nui nui jing ahi na. Question a ban na chi te, Go Mate, brother Mino, keyboard na kichih thei am? Na lunglut nam, solfa lang hi, na lunglutna lampang hilou ham? Keyboard vang jong kichim thei pon na, ahivanga, solfa te music lang ka lunglutna pen e, kei vang chu na, ka bol thei lou vang na. Enge. DRK Lal HK. Bro, Angel le Rose chu koi hoi na sa jo em? Question by NKC Hemboy. Koi jo ong, koi jo tumang hoi ka sa chu om pon na, hoi mo ka sa tumang om di pon. Ani hana, hoi han dan sa chum chi, ani hana na hoi. Enge. Question a ban na chi kit hite. Seigo PJ. Kum ijat na ji nei di na kigo nam? Village volunteer na pana gal na kap tho am? Na kap le gal a dia na hinkho Pathen koma na kat doh tam? Ipi tai first question chu bo? Kum ijat na ji nei di na kigo nam? Kum chu chu le, ipi ti sei na, Pathen gon pha pha hin tin na. Ei vang, ei lunggel, ei mihem lunggel a vang chu 29, 30, ko vel a ho. Ei gel a cha hun ne ka ti na. Village volunteer chu, nge ka chi kha na. Kisau e. Tau te. Enge. Actor kiu jong hi poi na ama hi. Village volunteer, VV a jong hi pan nasatah a la hi in. Eiho nampi, eiho society sunga dinga jong kineppi umtah, chapang sin thei umtah ahi e. Question a ban na chi kit te. Tingneilhei Changsan. Favorite gospel song in Kuki, neocha beh hin sa o, ti. Yes. Chorus in sang e na. Ka favorite ho la, ka lheng e na. Oh. Ka lheng e, kei a nahi, nang a kahi nei chohsa. Thil dang ho jouse sangin jong, nang ka nei hi, ka kipah e Jesu. Chila che, chorus kan sa. Ngai mama jing e na. Actor kiu jong hilou, village volunteer kiu jong hilou, artist jong hi nalai na, ama hi ngamsei thusei le pura kam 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 ngan hi na. Kineppi um mama jing in, Mino jong. Bana jong, houin sunga na lasa ho ahilou ahile, gospel, hen dang, thil dang dang na kimanchah na ho kimu jing in na. Chu hi kipapi um in, Pathen lama jong na hat mama jing in. Ajeh chu, imi jouse hi, aphatna a hi Pathen ipansah ahile, imi jouse hi, lamlhung, ahilou le lamjang ahi ti chu, Mino a kona jong hetthei dol tah ahi in. Hichu eiho nampi a dinga jong, mi kitilkhouna thei tah, hung hi jing in lang, panna hin la jing in e. Amen. He o Kilong, kin ka doh nom chu ahile, Bro Mino, Ahsijol Ning film last scene a, Ahsijol Ning na ga mu a, dialogue khu khatvei hin sei teitei jo. Big fan from Kukiland Saikul area. A dialogue ho jong hi ka het talou chu. A last a na ga kimuto hon a. Ahsijol Ning na ga houpi na khu. A dialogue ho hi na pu, an dong pan jong numo sa dan tin ipi ti ham ka geldoh thei lou sa chu. Enge. Aman jong ahin seinom lou ahi poi na. Lasa seinom lou jong ahi poi na. Lasa nom, lasa jing ho, artist ho jong khun, ipi ham. La khat chu eisa ahi vanga chu. Kiginna, kigotna neilou ahi, pe na la gasa di ti a jong le kihe ji lou ahi na. Hichu anop mon asina na la po ti o. He o kilo. Kasei nom lou jong ahipon na. Ka ga geldoh thei lou chu. Apatna chu ka ga geldoh thei lou. Ni question a ban na chi. Sesei Haokip. Root in kicheng hite tile na nom dem? Root tung dim khu hoi na sa em? Nom ponge. Hoi vang chu hoi na. Nge. Mo khu mo a bou film a khu a kingai tah tah tabang a, aga um jiu khu. Acting ahi bou ve na. Hichu hi. Hichu mo a kingai tah tah, a kidei cha tah tah jong ahi poi na. Actor, actress khat chu mi sei sei bol ding le mi sei sei a chon ding a chu mo actor, actress a kipedoh ahiuvin na. Hichun khu jong a scene na jong na la pou hite. Question a ban na chi kit hite. Gouneo Kipgen kiti. Na film thokhompi nu Ahsijolneng khun kingai te tile ipi na gel dem atin. Hiche jong hi ajo a toh hung kibang tai na. Ajo a seipa chu ana ngansi tau hite o. Dibala Baite. Ahsijolneng a nungah nu Ruth khu, na jinu in hung pang tale ipi na gel dem? Het nom um e chule tutua film album ijat tabang a pan na hin lah hitam? Hung pang jong hung pang pon ten na. Agel di dan jong he poi. Ting le tua film a hi, film hi, tua a kei a min ka bol nei le ni hin, ka hi a sut nai pon na. Tin a neo neo a ho to kon e ga mai le kum li ho tabang ahin na. Album hi li le nga ho hung hin te. Nge, akichen set jing e. Question a ban na chi kit hitin, Haokip chapa. Mino, kin kahin doh nom chu, question number 1, Ruth le Sally koi hoi na sa jo em? Question number 2, chule, hin sim chai nge na. Question number 2, chule, Kuki na pom em, Jo, or Jo na pom em? Hin sei jo ngaisang nahi ati. Kuki na pom em, Jo na pom em na. Kibang ti di lou ham chi, ei vang a chu, kei chu, Kuki. Kuki kin, Kuki kipom lou le, Jo pe ka. Ahile, Ruth le Sally koi hoi jo na sa em? Kibang na. Hoi hon dan jat chom che na. Henge, hiche question hi, ahi chu question a hung jao hi, asaman answer ahin pe ahin, jongle Kuki Jo, jong thakhat khat ahi thotho in na. Hijongle, Jo kiti hi tunai cha a bou hung kiminphah pan ahin. Ajeh thengteng kisei hen lang hile, angaima um hin tin hijongle, ana ngaima dau vin lang. Meitei gal hung um jeh a hi Kuki Jo hung um ahin. Hiche thengtah sei dinga chu Kuki na, ihiuve. Kuki thisan a kipeng a Kuki kilou le na. Hinge koiman nopmo nasa poi te, hiche chungchang hi. Nopmo nasa uva hile, keinin kidoh thei u ahi na. Laiya ka answer hin bol pa sanga chu. Question na ban na chi kit hitin, Mangku Haokip. Bro Mino, nang hi Kuki sunga mi hausa khat hi in lang hile chun, frontline a um volunteer ho hi ipi a na kithopi dem, meithal na cho dem, ahilou le ipi in na pang dem, nang gel dan question khat hin sei o. Mi hausa khat kile vang chu bol nom ngen hin na. Tulai chu gal lai in thengtah sei ding a sum a kinei a le chun, neh le chah sil le chen hiong le na. Ahi tol chat na. Kipen tin, lhang pe vang chu thal hi na. Thal kiha chu ding. Thal kiha chu ding. Enge. Thal hin ning chat na. Koima kal tu soi sa ta lou ding na. Bon changa automatic. Ko jong, na. Ko jong volunteer ho kiphin phin nau hi automatic ahin na. Cha chu kei mi hausa khat, mi thupi khat hi lang. Chu hi, keima kona jong tampi ka pudoh le. Enge. Question na ban na chi kit hite. Lulun Baite, nang toh film khat thokhom ding ka nom e, ipi na gel em? Thokhom thei hi bro. Ma sit na um poi na. Enge, hin gu na hi le ready sa hi e. Hin gu ngin lang hi ne. Question na ban na chi kit hitin, Sem Khongsai. Actor Mino, vetnom um pa, nang le nang hoi na kisa em, ale hoimo na kisa em? Nang sei thei dem? Kipa me. Thengtah sei ding vang chu hoi ka kisa ji chu, Pathen in ti bukim kei a na. Ti chung hi, ti sem lung oimo na ding khat cham lou a, ti bukim se na, ti bukim kei a kipen hi, hoi a kisa lou a hile chun, ti sem, isim pa tai tom tha tha khat ahi tan na. Kei le kei vang chu hoi ka kisa e. Enge. Question a ban na che kit in, Lhingcha Haokip. Na melput hi na nu toh na kilo jo em, na pa toh na kilo jo em, neo mi kut. Hiche, ka nu toh jong ka kilo behseh pon, ka pa toh jong ka kilo behseh pon, ahivanga, ka nu langin ne khat ka kikai jep. Enge. Question a ban na che kit hite. Na mel jong ahoi in, imakhu diu film a ahilou le, thil dang jong hin tho jom jing in, tia kinepna lentah nei puma ka hin tipna hi e. Kipa um e. Mabana jong hi thil neo neo na. Kibol jom jing na ve ta. Enge. Question a ban na che kit in tin, Lenboi Touthang, bro, Ahsijolneng film na tho a khu, na family hon, ipi comment nan pe uvem? Ken vang, na mel jong fuh ka san, acting jong na them e ka ti e. Atheng tah sei ding a vang chu, family ho kona support na chu neocha jong um lou hina. Ilhun i kona chu phatchomna lou, phatchomna lou, phatchomna lou hi jing na. Ijat pen chu, ahivanga chu, ei chu ithat dia chu, iti sei dia. Insung mi, iti ngai lou lom lom a, ita chal le dun ang ki di pon, ithanopna pa joh chu, i focus ti dia na. Tula vang chu, adan dan um ta chu. Henge. Eiho hi insunga jong hin, ipi ham kisupport kitna hi aum pon na, theng sei ding a chun. Khat in la sa ahile. Jong. Ijeh chu eiho hi, hitabang a film lang hihen lang, lasah lang a thanom ho jouse hi, i vetna ahile hin. Insung background hoilou cha cha bou hi kihi nom in na. Hiche jeh a hi, insunga kona jong hi support na hi kimu behseh lou ahi na. Hiche ahithei ahile, insung mipi te ho koma kahin tip nom nau chu ahile, nacha chu ipi line ham na, ahilou le ipi thanom hi ham na. Ajeh chu tulai hin jong hin, masang toh hin tulai khang jong hi, akikhi mama jing tan. Hiche chu, actor khat jong hin, film ham, album ham aga thoh ahile tulai hi, Pathen lungset hin eiho jong i khangtou tauvin na masang sangin, ajeh chu ama, ani kho tha ding ti di ham, 1000, 2000, ahilou le hiti chun ahung um tan, actor ho ding jong themkhat ahung nom dom tan, hijeh chun eiho ang hi, hoitah a i hung che uva ahile, mabana jong hi, actor, actress ho ding jong kivahna thei ahung hi tan na. Hichun insung mi ho a konin jong, kimo ho set set, ahilou le kimo pho pho ti ho hi. Hithei ahile insung mi ho konin jong hi, themkhat um da hen lang. Koi chu, thanom a, ahilou le alampi ham jo hi, eiho hin. Kitilkhou jo hen lang hile, tua sangin film industry jong hung hoi intin. Tu sangin jong hung machal inte ti chu, keima lunggel ahi na. Question a ban a che kit hite. Kimri Kipgen, sangkhol color ipi nadei em, chule ipi color chu nangin nakilopi pen em? Kadei pen hi, kei kavom jeh em na kei pon, avom ngen kadei na von hi. Avom kadei pen hi tale, avom kakiat mama le, kilom kakisa e, kei le kei na. Enge. Ama hin sangkhol vom toh kilom pen e. Question a ban a che kit hitin Haokip. Ken kadoh nom chu ahile, question number 1, ipi dinga hibanga hi nahoi nahim? Question number 2, na inkote ipi pi natong ham? Chule, question number 3, film hihen album hijongle, tho jom jing ding nati em? Number 4, na bilba chu ladoh le chun, nahoina kibe cheh ding ahi e. Kavet nom vale, love from Israel. Question number 1, ipi dinga hibanga hoi nahim? Hoi nisa jeng kakipah e. Ite jeng na. Ahile, question number 2, na inkote hi ipi pi natong ham? Atheng tah sei dinga hi pasal gup kahiuvin na. Pasal gup kahiuvin. Pasal li hi, sepai ti dei jeng e. Ahin. Aban khat hi Bible sim ahin na. Kei bou hi, hita hi va. Nge, hitia hi bou va kahi nati lou ding. Kei hi film langa kipi kahi e. Film langa natong ahi e. Question number 3 na chun, film hihen album hijongle tho jom jing ding nati em? Akidam le na, akidam le chun tho jom jing ding kati. Enge. Min hin ngaichat nai le na. Min hin ngaichat lou le vang chu, min hin ngaichat nai nei lou le chun, ei chu itabang kithanom jong kana kit lou tabang ahin na. Achu min hin ngaichat lai sia chu kibol nante. Henge, ahile, question number 3, na bill ba chu la doh la chun, na hoi na kibe che ding ahi e. Chi ha chu, ka kila doh i tai na ka bill ba he. Ka bill ba um ta poi. Kan vetsah ne. Henge, love from Israel, ti e. Israel lai sopi ho kon. Oh, kipa me. Nang jong. Love from Lamka, ti tai na. Love from Kukiland. Ti di jo ahi te. Question a ban na chi kin hitin, LK Paoginjoy Haokip. Question number 1, football or circle? Football. Question number 2, actress lah a koi na vet nom pen em? Actress lah a, ka vet nom tum jong um pon na, kati chu ahoi mo ve kati nei pon, abon uvin ka dei suh kei. Question number 3, eimi actor lah a koi them na sah pen em? Athem hi, Dehjamang na, Dehjamang ahi jing na. Adang tua thah ho hi athem hoi te nei pon jong le. Ama chu them pen e kati ema. Henge aman question ahin doh hi atamin, question dang dang ho hi skip ana bol ta hitin, nopmo na sah da hen lang chen chu hung hin tin. Question a ban na chi jom kit hitin, Noi akiti in. Question number 3, i kilungto na pen u ipi ham, tu chung gal a hi, ti e. Eho, eho. I kilungto na pen u hi reality. Question number 2 na hin, na mel ahoi in nungah ho dei chi na hi e sopi. Kipa me, ei vang, koi nung en jong i dei pon te. Question na bol pa jong vet nom um in, sopi Kennedy nang jong hung machal jing o, na video ho vet ding kal kigusa um ka hi e, ti e. Kipa me. Question a ban na chi kit hitin, Boilin Guite, na kingaipi numei lah a, koi pen in na mit alah pen em? Chule, nangin koi na lungset pen em? Kun na mit, ken ka mit, kei mit la pen o. Nangin. Kei mit la pen. Pa nu hi jing e. Henge. Question a ban na chi jom kit hitin, Irene Hangmi, ka hoimo na hi mark 3 hin sei o. Mark 3, amaho ga kisei le, gelse dan tin na. Mark 3 a dinga, ga sei dinga chu kei tong ma vom ei a na, a vom na. Henge, aman jong. Irene khu ahoimo vanga bol theina tamtah anei a na. Ama nan doh jeh chu ahoi mo kati nei pon nai jong le. Chu ka sei bou e. Henge, avom na seh seh khu mark na hin pe ahin. Avom na khu akilop pi kit ahi na ama khu na. Vom ra si that ahi. Akilop pi kit. Ngaisang um tah khat ahi e. Question a ban na chi kit hite. Chin Khongsai, ka hin ngaisang e, acting jong na them e. Kinaicha ki um a khatvei kimuto di hin sei leng na nom dem? Hung machal jing o. Kipa me, kimuto di. Ipi ra kidalih diam na. Kimuto thei hi, kimuto mo hi poi. Question a ban na chi kit hite. Haokip Officer. Ipi dia phat chenga smart tah a um jing jing na him? Smart chenga ka smart hi ve nge. Smart, ki smart sah na di van jong ka nei jou hi. Ahi jong le, nangin smart nei sah jing ka kipah e na. Henge. Question a ban na chi kit hite. Hegin Thomsong. Kei vang doh nom hilouvin seinom ka nei e. Ka seinom chu ahile, bro, nang hi mi gucha na hi e. Ka melhoi na hi nangin na gu ahi e. Ka hung kigu a jong kiti nalai hi, kigu da le na. Vet na ji kim lou le. Nang jal a vet thei am ka hi ta hi, bro. Question a ban na chi kit hite, Stony Dimngar. Bro, na lim hi ka vet le, nungah jol na thip tuh kai e. Keiman ka hin doh nom chu, question number 1. Numei iji ding hi isanga kum len toh kichen pha em, ahilouleh isanga kum neo joh toh kichen hoi jo, pha jo nasa em? Nang ngaidan in seipeh thei ding ham? Mihem hi, mi lunggel kibang pon na. Kon khat chun sanga neo toh kichen teitei ding. Ahilou le kon khat chu sanga len ding um. Ahivang a chu kei chun sanga len hen lang neo jong le kei gel a na ho kasah poi tile. Kum nga kum gup lang kakikhe vang chule thil chu mi tan kum khat kum ni tua tabang a chu na. Kei gel a ma ho kasah poi. Athupi pen chu kilungset le kingailutna hin na. I kingailut pou ahile boi kasah poi kei gel a ni ma. Ti chu chapang jong numei, an jong numei thotho in na. Ati chu, i kihet thim a i kingailut pou le kho kasah poi. Kichen sah jing e. Question a ban na che kit hitin. Letminsang Haokip. Ken kahin doh nom chu hile, name three Kuki footballer. Oh. Kei pen Seimili na hin, pita Thongsim na. Boithang te tau te na. Amo, tiam alui ja na. Atam e. Eimi sunga sei ding jong na. Aman question three Kuki footballer ti a chu thum ahin sei hin tin na. Question number 2 na hin, Kukiland sunga na chutlut kha louna mun um nalai em? Ka chutlut kha louna mun hi, um behseh tapoi. Kati chu alhang na. Kangpokpi hin, Saikul hin, aban le Moreh ahin, Sugnu lang ahin, Singngat lang ahin na. Kache tho e. I chut kha lou chu um hi diam hijongle na. Aning kul kah lang ho chu hi ba kiche soh kei diam. Question number 3 na hin, eimi singer alui lang ho koi na ngaisang pen em? Alui lang ho a love song jong le, ipi jong le na. Ngaisang pen hi Manglun Haokip e. Ka Manglun ha. Aban le, Seli khu kadei val val in tin, nin kithopi theina ka ngaicha e, hung machal jing, love from Bangkok. Na dei a le. Ye lin lang. Kithopi na thei chana kan kithopi thei ha na. Oh he. Na ban na che kit hitin, Chong Haokip. U Mino, ibola nin text kha lou hitam, na dam dam nam? Ka dam nai, Chong Haokip. Okay. Kui, ita sei jong a cha, oh, hi number ka hung kite jong tam in na. Ham kui chu kui ham kui chu kam ti. A ke ji poi na mi ho siang hi. Bonin a ke mo a ke reply thei ji he. Henge. Hi, hello, kiti ho cha don bu. Ana gel gel hi ben na. Ai sa. Ka jo chana vang chu mi ka houpi hin na. Ai vang a chu. Ka la kan houpi kha lou chan na gel se bo, na mo na se ben. Chochong Haokip, no mo sa dan lang, na text ting le, U Mino, Chochong Haokip ka hi e, na. Ai lo le. Hilai a chu ki, ama chu ka hi e tia le, pu la ko na reply da di ham na. Hi, hello, na dam dam nam? Ai lo le. Cho, adon bu jim lo, na dam dam nam kiti le, henge ka dam e ti le, chin chu chom hin na. Jong la thupi behseh lo, ai lo, ai le. Ta ta na ti ai le, bu na hin don bu da di ham na. Mi chu ahoupi dan um hin, eiho hi, i kam thim pouvin na. Mi kom khat bang chun kei koma chu. Ti chu nin pi ta di o. Ai lo le, na. Khati o, khati o, ti a. Don bu ha. Mi kon khat kon, pi ti sei dam. Na dam nam ti le, ka dam e ti le kichai ang dang sei dem lo. Bu na ne tam, i ti le kichai chu. Tao dom bu jong le, na mi houpi dan se na kilit sa kai ne, na kibol thei se, na kimit se ti um jin ti le. A ka le, lunghan um doh leu ji bu chu. Question a ban na che kit hite. Christino CR7. Mino chun la khat hin sa hen o. A la chu Vailou kun phat a lhung kit tai ti khu. Ati. He na deu a. A la hi lyrics hi ka he thei be. Vailou kun phat a lhung kit tai ti ho dong. Gal vom pung in. A lyrics ka he ta he bo. Mo sa he o. Chila ka bo sa ka he na. Ama na het kham kham na lai chu hin sa hi e. Question a ban na che kit hite. Momon Haokip. Chapang jousen Khairok, Khairok atiuvin. Gari chung jouse kisanin. Khairok, Khairok akija jing tan ahi e. Mino jong amin phah phah uve, chapang neo jousen. Nang Khairok hi lak tan dan ahi e. Question a ban na che kit hitin, Chongpi Hoi. U Mino, na number ka dei e, na hin pe thei ding ham, lungset tah in. Na mel jong lungset set na um e, na mel jong ahoi e, hung machal jing o. Number, ipi a kit ding ham na, pe thei mama e. Kipa um e. Enge. Number na dei uva ahile, Instagram jong a Mino Haokip ahin, Facebook jong a kichep ding ka tahsan in na. Chua kho message na thot uva ahile, ta ho bei lam chan na kihoumat thei u ahi e. Question aban na che kit hitin, Ginmonlal Vaiphei, sopi na acting vang hi ka dei lheh e. Na kum le na umna hoilai ham, chule ipi bol a na hiti cute ham. Ka hin ngaisang jing hi ham. Maban a, kipa um e na, thim ni sa jing ka kipa in. Ka umna chu ka sei tan jong ka umna hi Lamka Demang veng ahin na. Kum 20 ka hin. Nge maban a jong i dam a le i jo kham kham in na. Pan hin kile jing nante. Nganeikim Chongloi, favorite actor Mino, ken ka doh nom chu hile, favorite actress na Kuki sunga, atin, question number 2, 3, 4 skip na bol u hitin, 5 na hin vohsa or uisa. Hiche teni nan doh thei hi. First pen chu actress ho na. Ka ngaisang tum jong um pon na. Abon pen ka ngaisang soh kei. Question number 5, vohsa or uisa? Uisa. Question number 6, na junior ho ipi lang panga na tilkhou nom na na nei em? Game lang hihen lang, lekha lang hihen lang, ipi lam pang hijongle na dei pen pen, ati. Tu ke, tu thusei, tu ang ka sei thei pon na. Jongle, alhangpi a chu, acting lang hihen lang, lekha sim hihen lang, natong hihen lang, ipi bol hijongle amasapen a chu, Pathen het ngai in na, Pathen het ngai in, kineosah ngai in, chuteng le i chunga, i sanga len, i chunga jabol ngai in na. Hichu ahi jing a lolhinna dinga bulpi pen chu i nu i pa thu nun ding, i unau thu nun ding na. Hichu ahi jing. Amen. Thupi pen chu na, foundation chu. Hichan chu hung in tin, question aban na che kit in tin. Bro, Asijol Ning na chan khu drama ahin, atah tah in na loi hon hin suboi le ipi lunggel na nei dem? Atah tah vang chu, i loi khat in suboi le chen. Ting tah sei dinga chu pasal le gen na. Iti san phul hi chu. Action um ta ve ta. Film ahin na. Question number aban a che kit in tin, Sitlhoulal akitin. Ka doh nom chu hile, film thah nan tho kit ding ham, upcoming um am, ti hi. Aum e. Khat jong ka tho chai um in. Asijol Ning part 2 jong ka tho chai ta na. Ahivanga chu, abon in final kibol jep nai pon na. Ban teng le khat jong ka bol ding um nalai. Um so so tho nai. Nge. Nga la la hi jing na. Asijol Ning 1 ban a kivet na. Ei jing jong u nan um ahi na. La sin ho bang, ahilou le, i dei tah, i ngai tah khat. Atah tah dinga i ga gei tua hile hin, u nan um mama jing. Ahile hitobanga kipun ta a, tu hung so kit ding chu, i tan gei na na kit ding na. Question aban na che kit in tin, Linda Kipgen. Mino, lungset ne hin ti leng ipi na gel dem? Ahi thei lou ding tai na. Question number 2, hinkhoa chenpi din ka hin lungset e. Aset nan vang ana gel hih in. Kipa me. Ahivang in la. Ahi thei lou ding hi ta na. Tin kit jing le o. Question aban na che kit in tin, Minlun Hangmi. Mino, mihem khat hina jal in, ne louvin la akihei thei pon. Ipi lam panga sum le pai nit la chah hi kihol le ipi a pha pen dem, nangman hin sei o ti. Apha pen ni chu na. Apha pen ning chu ahile. Iti sei diam. Bible in sei ma, ulsa longa toh a sum thing ti diam na. Tahsa chol hen lang ilal he ong le. Sum lo, sum thing kilo a na. Hita chu. Iva di chu ka dei. Ahoi pen talou ding. Pulsa lung lou a sum tampi pi mu sanga chu na. Ati e. Mi kimkhat chun, ahilou le drugs, ahilou le kani, adu ada. Hiche ho a hi sum alanga mu ho khu, khonung teng le hin, mi alhangpi a, tu le tu in jong kimu in na hi ho society sung jing a jong. Ama hat pen, ama sum hol thei pen, ama sum nom asa nau ve na. Ahilou le hitabang mi ho chu, acha in ahin kineh doh ham, ahilou le insunga hi dammona, ahilou le veisetna, vangsetna jat chom chom um hi. Koi hijongle, kihil theina kin kahin nei nom chu hile. Keiho jing jong masang lai a chun, thinglhang a ni kicheng chu a, na. Thinglhang a ni cheng uva, genthei tah a, ahilou le, inu ipa in, si lei, bal lei abol a. Gancha neo cha ahin vah uva. Ahile, hiche chu sum theng hi chu chu chu. Hiche ho jal a chu tua hi, gasei jing ding jong, eiho insung jing in jong, na u te ho, ahilou le. Mi tampi hin Pathen vangbohna jal in, akham kham in service ahin nei ngam tauvin na. Hitabang ho hi Pathen in adei jong adei, jongle Pathen in phatthei jong aboh nom ahi na. Ahile, mi konkhat ho isei ma banga chu. Number 4, ahilou ahile, jat jat drugs ajoh ho khu. Building khu mitmu janga sahdoh u chu. Ahilou, ani ni a gari akhel jou na. Ahijongle, ajing athai, akum kit, akum kit le. Insunga vangsetna jat chom chom um ahi in. Sei ma banga chu. Eima le eima kihambol a, eima le eima hin gimna ikipe ahile, itu icha, ahilou ahile, eima khang jinga jong hi phattheina hi, mitmu chang tah jong um thei ahi ti chu chomcha in sei u hitin. Question abana che kit hitin. Mamang Khongsai. Sijolning film a actor a na pan kha hi na kilom e, ipi lunggel na nei a actor a na pan ham, ahilou le na thanop ji ham? Kipa me kilom ne sa jin. Kei jong chu ka thanom na hin hijongle, director hon deisah kahi jeh a chu na, ka hung jao kha ahi. Question abana che kit hitin, Stephen Haokip, film a na partner nu Ruth khu, na ji ding hi kha ta le na lung o ai sel na dem? Ka ji ding jong hi pon tin, lung ong oi pon te. Question abana che kit hite. U Mino, kin kan doh nom ahile, na min tah ipi ham, na khomin ipi ham, chule na melhoina hi na gimpi ji em? U Mino, na acting ka nom thei vale, hung machal jing o. Ka min tah ka sei tan, Jang Minthang ahin na. Tin le ka khomin hi Demang Veng ahin. Melhoi kigimpi lou in, i hoi mo, i hoi lou na pa lou kigimpi. Question abana che kit ta hite. Lhingnunhoi Kipgen. He U Mino, ipi dinga na min Mino na kisah ham? Kan ngai e U Mino. Ka Mino hi, i kisah ngai pon na. Ding ta sei dinga chu ken jong a min in ka he pon ahivanga, insunga aneo pen ka hi jeh a ka nun deisah tuma ka neo a pat na. Mino ta in i sah pi chu. Question abana che kit hitin, Hening. Amel ahoi in chule phat jong aphat kai e, hung machal jing hen. Kipa me. Jamkhojang, Kamkhojang. Bro Mino, na min chu Uinou joh hile, na, Uinou banga na kut that hi ja, na kiloppi di hi. Uinou joh hi sah tau ti. Mi min khat Uinou lom lom di vang chan al he na. Ama hin, hung tot na hin na, sit na sei pon. Uinou hi ko, neo lai le, hoi he na. Icha ko sei hi. Eiho di di hi. Thu lah dan i thip mo mo to, chule viewer ho hin kam tin na sei kit diu vem na. Follow pi, follow pi. Question abana che kit hitin, Stephen Haokip. Nang lasa, lungset khat bou, a verse khat le a chorus khat hin sa o. Lungset khat bou. A last verse in sang na. Nei eng bol ji tahi o, ka tho jou ji poi. Isun lal nang ka dim ji, ka lung a lhei lou te. Khulam leng ho, ijat tam jongle. Ken a ding lung vang gel poi hite. Na um lou teng kahin ngai ji da. Nang um lou a kei mong jou ji lou. Nei songlel ji tahi o, nang a bou kahi. Ahile, kipa mama jingin na, angai, angai sel jingin. Hiche lai ko na si ham. Themkhat in sei tang a. Viewer. Ala sim hile, keiho kho mama hin na. Keiho kho mama hin. Amin ho seidoh da tang na. Nge. Question a ban a che kit hitin, Boipu Lenkhosai, ipi film, album ham, ahilou, na tho masat penpen hin sei o. Ka tho masat penpen ma album khat hin ahivangin, chuvang chu le, ka sei vang a chun, suh nga suh tapon na, ahilou le, tho masat pen ti a chu ka sei hin. Album vang chu, suh lou ahitai. Ahile, a question a ban a jot pei hitin. Hiche album chu, na tho masat pen hi vang a suh lou, ki release lou ahi na. Ahile, nangin album na tho masat pen release hi ipi ham? Album kei a dinga ka tho masat pen hi na. Damlai Huilhi Khong hi ve ta. Ka gel khel. Chu keima, amin kahi na na. Chu khong hin, khong hin. Enge, ahile. Film, Sijol Ningkho nanga dinga, amasapen kichu na film langa sei kit na ahile. Amin a na. Enge. Film langa chu Damlai Huilhi hi in, album langa chu, album a Damlai Huilhi. Album a Damlai Huilhi. Film langa Sijol Ning na. Henge, chung in tin question a ban a che te. Na thajop jeh a film lang hi na lut ham, ahile na gel phah lou ham? Director ho ngailutna jal le ngaisangna jal a na lut jo ham? Ati ka sa hi, ka thanop jeh a ka bol na. Ka thanop jeh a ka bol hin, chuna chung chuna chu director ho ngailut ka chan jal a, hitai, aban ban a na. Bol ding hung kinei a. Hichan hung kipha ti ding. Ahile, question a ban a che kit hitin, Sangbem Kuki. Bro, Mino, kin ka doh nom chu ahile, na mel hi bul peh thim toh na kilou ve. Bul na peh ji em? Na peh le khatvei beh jong le kichim khom hite. Ka peh mama e, kichim khom thei he na, thim vang ka thim pon jong le. Bul peh ka tha nom. Question a ban a che hitin, Daisy Ningguite. Mino, Sijol Ning chu atah a na dei em? Ngaisang na um e, hung machal jingin. Thengtah sei ding a chu. Ka dei hi, ati ding ka ti dan chu. Asetna ka sei pon na. Lungthim sat a kan sei hin. Enge. Question a ban a che kit hitin, Thangboi Kuki. Bro, Mino, Kuki actor hijat um nan jong, ka chate ni in nang hi na ngaisang pen e. Nang jaona film kiti phot phot ave chim thei lhon poi. Adih sena Sijol Ning film khu Pathen in na lhonpi jing hen lang, hung machal jingin. Na gel thei ding ahile, anunga ka thudoh hi na hin donbut o, lungset tah in. Em, ka kipah e. Kipah e tilou sei ding um deh pon na. Nang jong Pathen in phatthei na boh hen lang. Enge. Question a ban a che kit hitin, Malchapom. Bro, na lasah chu chorus khat le stanza khat hin sat a di o, Malchapom channel ti, ipi seina ham stanza? Chorus khat le verse khat ati na hinte. Ipi la? Na lasah khat. Ala min jong asei pon na. Ajo ka sah ta chu la. Jesu, ajo ka sah ta chu la na. Enge, ajo a sah chu na ngan sei tau hite. Question a ban a che kit hitin, Albert Thangjangam. Bro, Mino, ipi jeh a film a toh reality a different na nei ham? Idan chu ipi lam panga ham he pon na. Mel langa sei ham, pia sei ham e bang. Enge, adon bu dan ke he na. Su ke he na. Ajeh chu film chu, film hung hi ti ngai le hin. Director ho in asei sei, bol in ati le bol ding, kap in ati le kap ding. Ale, atah a chu, khat in asuhsah bei hi jong kap mo te hen lang le ti kikah ding ham na. Hijong chu, Very, very lungdon um tah question khat ahi in na. Yan ama anopna hin doh jong hin tin. Question aban na che kit tau hite. Gogo Kipgen Official. Hello, na pengthah tam bro? Kei nei he nem, DM venga Bible class ka um e. Asi Jolning number nei pe di. Asi Jolning full movie hi ka nam jam apps teilou, adanga kimu lou ham? Pengthah tam kik chi jat na he. Bana chu nang chu, ka he na. He. Keiho college jong kai ho hi na. Ka he, Asi Jolning number jong ka pe thei na dei na. Ama na ipi sei dam, ipi gel dam mang khe pon jong la ken ka pe thei ne. Bana chaina chu ipi sei pon. Asi Jolning full movie hi ka nam jam apps teilou a, adanga kimu jou lou ham ti. Adanga kimu jou lou ti dei jing na. Apps cha hu um jing. Question aban na che kit hitin, Papa Liam Haokip. Film khat bou tho a na lat jing hi ipi lunggel na nei em? Alat jong kipon mi, kala u le nao loi le pai ngailut a kichan jil, jal ahin na. Adang, thing ka kipah in na. Hiche, iti sei dam kei a dinga jong mabana, ya, kalbi sena dingin na. Aphai, kalbi khat. Lam step khat ga lho be na dingin na, kei a da aphai. Ka ti nom e. Kukiland Media. Bro Mino, kin ka doh nom chu ima jong ahipoi e. Big fans, ati. Oh, thank you. Kipa me. Minsi Vlog. Bro, na film a last a na kana chu hin tho o ati. Chawang bol da tau. Enge. Na po. Kho lou sa. Ahi chu. Tua jong hi, question jong atam in na. Ahi chu hi ana bol da phot u hitin. Akit kit lang le. Face to face a kimuto phat u le. Aja ja jong bol thei hi na, inop lou lam thei hi na. Ahi chu tua jong hi. Chom chom a kona hita hi, ipi ti sei ding ham. Inam mite ho ngailutna jal le, ahilou va hile, hitia, in jong Mino. Ka tupa ka ngailutna jal a chu tua hi, hahsa sasa a hin kibol ahin. Hiche video hi quality jong hung hoi jou lou mai thei hi na. Hijongle chu si, kingailutna ana gel u hitin. Ipi ham, kiseiset tuna ahilou, kidem tuna ana gel pou hite. Oh. Question jong achai pon lam ahi tan. Tommy Singson, Mino, hoi na kisah ji am bro, chule na height ijat ham? Ipi me na du pen am? Hoi ka kisah e, ajeh chu ka sei tan na. Tibukim kei a, ipi na le chun hoi kei jeng in na. Ka height ni 5.5, ho hin te ka ginchat dan, tha bang ka kiti kha in ka he pon. 5.5, 5.5 hello 6 khat jo hin tin na. Bong sa hile. Bong sa ka du he sa hile. Enge. 5.5, 5.4 kiti ho chu. Eiho mi neo te hiuvin na. Eiho society sunga dinga ma chu 5.5, 5.5 hin kho khal, 6 hin kun ho mi sang mi len e tina hi jing e. Question aban ni che kit hite. Minlal Guite, bro Mino, Asi Jolning na chan lou chu, puna na um e. Film hijongle, aphat, aban kit teng le, hung chang gu to, Kukiland hoilai a na um ham? Kipa me, aban, film hijongle, aban a hi kahung chan ding tai na. Kukiland Lamka ka um e. Question achaina dingin, nikhat nia Tuibunga ka mu chu, ka dip a kichom jing e, nangin la hedoh pon natin, kei la hoi kan sah jeh a chu, kana kipa dan chu ati. Amin hi sei na, amin hi le Kikim Haokip ahi e. Oh, Kikim Haokip na, ka kipah e. Ima kei jong le, kei ni mua na kipah le chun, kei a ding na nom in na, ka kipah e. Enge. Hiche question khat kin ka hin doh lou um in na. Hiche chu hile hin, mi tampi hin Mino number ka dei e na. Ahilou le Mino number nin pe thei ding ham, ati in. Hiche chu privacy ahi tan na. Kin nang het lou a chu mi number ka chu ka pe thei lou ahi jeh in. Hiche na number hin thum na nam mipi te ho koma hi itobanga advice na pe nom am na. Ajeh chu hiche secret number kipa hi kipe thei lou ahi jeh in. Facebook username ipi ham, ahilou le Instagram ipi ham, na, ajeh chu, Na mipi te ho chun, nahin ngailu na fans ho chun, hichea kona chu nahin houpi ahile, napeh thei ding ham, napeh thei ding ahile, hin sei na, napeh thei lou ding namang kho. Kipe thei, ipi vala kipe thei da ding ham na. Instagram kanei na. Ahivang vang chu, kei lang ho kamo lunglut lou chu. Instagram a hoila kamin vang chu le Minou Songthat tina kakikoi na. Chua khun, nin houpi leu chun na. Direct hin thum jing leu chun. Kape thei, ahivang vang chu phat sa vang tho online be lou Instagram. Kalunglut be lou na. Henge. Ahi, ahile. Number hin thum ho chun, henge, number napeh thei ahi e. Hiche a number hin thum na ding pa chu, ken jong hiche video hi kahin upload hon teng le hin, description a khun, Minou Instagram khu hin koi inge kating, hilai a chu nalut uva, ahi ahile, lai chu direct a nakijah mat thei u ahitai na. Katu, kipa um e na. Question answer hichan chu hung hi. Chutah le, achaina a kana mipi te ho koma kahin sei nom un chu le, question hi atam in, mo atam in atam jing in, na. Hichu keini jong, reply kahin bol lou jong um mai thei, ken kahin doh hai jong um mai thei ahi na. Hichu jouse chu aum kha ahile lungset tah in kana mipi te ho, lungset tah in kingaidam u hitin. Tuni nilhah a question answer hin bol, nahin ngailu, na nam mipi te ho, na fans ho henga hi, achaina dinga last message nasei nom um ahile chomkhat hijongle nahin sei thei ahi e. Question in dong ho jouse chunga, tile, u le nao, loi le pai na, anu pam lou, question in bol ho jouse chunga kakipah in, chule, question ho hi kala khat khat hin, ngamsum ja lei lou le, toh toh a an dong jong um in na. Hiche angailu jep jep ho hi, atheng tah sei dinga chu, hung kiskip hin, mo nasa pou tin na. Chuteng le, maban in jong, kei imacha kei jong le, ani ngailu nasa, ani ngailu jing uvin lang, nin tosot jing uvin lang teng le. Hiche YouTube channel, kapu, Kennedy Kipgen Official na, pu. Ama jong hi, subscribe nailou hon, subscribe neibolpeh utin, share ho neibolpeh utin na, kithopi nadang la inei pouvin hichun, in kitosot ute ti chu achaina kahin sei nom e. Chuteng le, question hin bol ho jong, hin bol hon jong hin, tua kahin donbut ho jong hi, no gel bang le, no dei bang a kahin answer doh jou lou ding ahi chu, chapang gin, ilunggel lam jong kisei doh thei pon na, chuni thim in ta, hung tao nom e. Henge, kipa um e katu. Hiche video a pat a, achai chan hin ve ho jouse na chung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi.